Pini dak Lokhijan Teron hem ahidi lapen Tokbi hem ahidi. Nelitum APHLC pen jirdamsi bailo hidi lapen ali ta builo lapen chili ta varlo lapen chili ta phulo, sok ta ke-e, lapen pini sok ta ke-e petangdetlo. Chiri 15 sose chot alongle netum kheti klemlo. Laso kheti keklem ke lake emethang aphan lapu kali. Netum terkloi si do. Inghan pen jat pen. Netum inghan kepho ke netum ning oi-elo lake. Netum bahaduri lo la ante. Netum inghan along ta kam klem thek. Lasi netum ani kachepethe thulo. Inghan along ta kam klem thek, sok ke-e kadokave. Netum matlep chot le kedo kali, kaike ta. Lasi kadokave ta edet jongsi kacherai nangji pulo tangte, ehavar elongle cherai vek nangji. Ehavar elongle cheraiji pulo tangte, kheti klem vek nangji, sai tiki vek nangji, lahelo alam abangke. Thihek pen kipu lahelo. Sai tiki vek nangji. Sai tiki lote nangdet ta, nanglongle, nanghavar ta, nanglongri ta, nangcherai thekpo itum. Lapen itum la kecho ta cholongreppo kadokave ta. Hem ke sok do. Kecho abang matha nangne pulote ason kaprek aphan kamathaji ajakong dopo. Jongsi kecho aphan anta ave pulo tangte ason kaprek alam ke itum mathadun thekthelo. Klem ta thekthelo. La apotsi itum aphan Arnam homoi nangpilo. Hala thong kangku nang-ingrenglo. Chu aru kecheng malom pen. Botor derpo pu nangthanlo. Itum klemdun seraklo. Pining netum abang keder chot athe ke abinong ke July chiklo angbong petangdet ingtung. Seta keder chot athe abangke chili kapari abang ong ong chotlo. Amat la chili kapari tang an ke e-etji pu amatsi ha Tokbi hem alongle ta netum baidamdetlo, lapen hadak ta edetlo. Alanglitum ta nanglongdunpo, lapen netum ta longpo. Son thakthaksi kedo-an amonit atum ta hala longle kreng varet titi adim ke ilitum shallow tube well si ilitum som nangji. Itum arve aphan cholang lorledet nangji. Shallow tube well si som nangji. Non nelitum abangke langroi so dak do apot netum low lift point pulo. Low lift point. Foot 5 bak si do, karnuk along, alang abang. Hadak pensi netum lang arsi laplo la bethe ta. Lason thakthaksi anuttin atum ta adontin ta longle kedo-an ke akejoi bi nangne, kheti klem lap nangji. Lapen la shallow tube well kesom abangke ilitum bor-i nangji. Shallow tube well kesom ajahak atum 10,000 angbong ta somdet un. Lapen kheti klemdet un. Shallow tube well isi pen chiri 800, chiri 800 ali, chiri 800 ke sai tiki un. Lasi ilitum laso alam abang le charli nang, kadokave ta klemrep nang. Pini ning arongpik alam lo. Itum APHLC akethe atum an Vice President ta do, Women Secretary Kaku Rongpipi ta do, lapen akethe atum hai selo netum kadokave, Samson Teron Legal Secretary ta do. Lapen Lumbajong CC a President David Kathar ta do. Alanglitum kadokave ta dak nangklemdunsi netum pini sok ke-e abang ladak ahidi abangke petangdetlo. Nanglitum kadokave atum ta aphan ta chorolo, nanglitum ta non neli theklonglo, rat atum anta kadokave ta kheti keklemji aphan, sai katitiji aphan bor-ilo. Chorolo.